Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík Me 2025, bicíbbaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi Vision hóboror surki ókkol. Busidong tounor Kohali farattú atongbadi zalem Mog bagiye bolazuri Rohingya ókkol niyolai diyé. Maungdor Uttor Esilhalittú Mog bagiye tin zon Rohingyare dóri loizai becá-beci zulum ottasar gorér. Indiyar Niu Dilli tounot sára loiyóre táikke dé 29 zon Rohingyare hókumote dóri felaiyé. Boidecór hóboror surki. Indiya ar Pakistane larái cúru goijjé dé héçe Indiyar fañssán jet pilin ar kessú dron mariyóre felai diyé. Hóboror húlasa. Busidong tounor Kohali farattú ekzon Rohingya báiye hoiyé dé mozin Me macór lótiyóre cúru gorí Busidong tounor uttottú asé dé Pondo Pram farar Kohali elakattún atongbadi zalem Mog bagiye Rohingya ókkolore lari felaibólla kucíc gorér. Farattú farailla manúic ókkol beggúnottú baf dadar dinna wotónore atongbadi Mog bagiye séng gorí felaiyóre farailla ókkolóttu oinno farat mazé zaiyóre táka foredde híyanot manúic ókkolóttu becá-beci dilot mazé ocánti lager buli hoiyé. 2017 conot zalem militari kaunsilye farare háli gorí felaiyóre Rohingya ókkolore Bangladecót mazé niyolai diyé dé thaimottú Pondo Prangor Monu farattú 173 zon Rohingyare Bormar zalem militari kaunsilye dóri loizai becá-beci zulum ottasar goríyóre mari felaiyé. Héçe becá-beci elómdar manúic ókkol accíl, kintu hítarar lac aij foijjonto tuwai nofa. 2025 con Epril macór 20 taríkottú lóti cúru goríyóre atongbadi zalem Mog bagiye 40án farattú Rohingya ókkolore fara sáriyóre niyoli zaibólla hókum goijjé. Ehón atongbadi Mog bagiye Busidongor uttore IDP kemp baniyóre rakíbolla Rohingya ókkolor farare báñgi felar buli Busidongottú Rohingya ókkole hoiyé. Atongbadi zalem Mog bagi ókkole ehón Rohingyar gura gura fuain ókkolore bekanuni noóiya elzam diyóre dóri loizai becá-beci mara dóra zulum ottasar ókkol gorér. Ar Rohingya ókkolore dórmo addar ham horos goittó noder. Baçít mazé hoitó sailé Busidongor Pondo Prang hoóde híyan ekkán bicí mochúr fara, ziyánore bec maincé siné, ziyán baf dadar dinna nagi héça wotónottú alok goríyóre Rohingya ókkolore kemp baniyóre rakíbolla farattú manúic ókkole niyolaiyóre ekkánot dola gorí raikké dé híyan esse nakiyé. Arkan Maungdor Uttor Esilhalittú 2025 con Me macór 5 taríkor din 10 baze 30 minitor mazé tin zon Rohingyare zalem Mog bagiye dóri loizai zulum ottasar gorédde híyan esse nakiyé. Elakattú Rohingya ókkole hoiyé dé mozin atongbadi zalem Mog bagiye Rohingya hotá hoiyóre hítarare dhahaiyóre niyolai sek gorí baade honó hosúri sára bañdíyóre loigiyé goi. Honó hosúri sára hítarare dóri loizai baade Mogor midiyattú hítara Rohingyar hefazoti dhail loi taallukat asé buli hoiyóre noóiya elzam diyóre hotá ókkol tulí hítarare becá-beci zulum ottasar ókkol gorér. Kintu hítara honó dhail loiyóre taallukat nái dé héndilla hodún sáda sidá Rohingya pablik manúic. Ehón atongbadi zalem Mog bagiye zendilla zalemi misá hotá ókkol hoiyóre Maungdo ar Busidong tounot Rohingya ókkol asé dé fara ókkolor mazé hefazoti dhail loiyóre taallukat asé buli hoiyóre atongbadi zalem Mog ókkole noóiya elzam di Rohingya pablik ókkolore dóri loizai becá-beci zulum ottasar gorér. Hítarar misá hotá hoibar midiya ókkolor mazé misá hotá hoi hoi Rohingya ókkolore óiya noóiya elzam di diyóre zulum ottasar ókkol gorér. Zalem atongbadi Mog bagi ókkole Rohingya koumore hótom goríbar karwai loiyóre behosúr Rohingya ókkolore mari féladde híyan esse nakiyé. Noóiya elzam di di Rohingyar gura fuain ókkolore dóri loizai becá-beci mara dóra ókkol gorér. Indiyar Niu Dilli tounor Utam Naga elakat mazé sára loiyóre táikke dé becá-beci Rohingya ókkolore Me macór 6 taríkor din mongolbare háñzoinna Indiyar hókumote dóri felaiyé. Indiyar hókumote dóijje dé héçe Koumi Somagar Rifujir Taallukoti Ejensir UNHCR or kaád faiya Rohingya ókkol asé. Indiyar Maktub hóboror midiyattú hoiyé dé Rohingyar ektivist Nazirar maa baf Nazir Ahmad ar Házara Khatun só 29 zon Rohingyare dóri felaiyé dé híyan esse nakiyé. Boidecór hóbor. Pakistane hókumot goródde Kacmir elakat Indiyar fous ókkole mizail loi ar jet plane loiyóre hámela goijjé. Hé hámela híbat mazé Pakistanor fous ókkole fañssán Indiyar jet plane só ar kessú Indiyar spy drone ókkol mariyóre félai diyé. Indiyar hókumotor jet plane fañssán luksán gorí félai de híyanor mazé Indiyaye e foijjonto honó juab no de. Ar Indiyaye hámela goríyóre Pakistanottú 31 zon manúic mari félaiye, ar ekkán mosóit báñgi félaiye. E larái ibát mazé Pakistan ar Indiya duní decór fous ókkole aró larái goríbolla tezir sáñte toiyari lodde híyan zana giyé. Pakistane Indiyar hé kule hámela goijjé de híbat mazé Indiyar hókumotor manúic dui zon mori giyói. Indiyaye Pakistanor mosóitor mazé hámela goijjé de híyanor mazé Pakistane mojbutor sáñte juab di zaibo hoiyé de híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye de eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.